Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хьоме вежарий, хьоме йижарий. ХӀун дан цигахь могушалла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وبعد. Таханлера дийцар вай хирк дан, кху тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа вайна юкъахь маттаза даьлла долуш долу хьалах лаьцна. Аса хӀун дан хьуна аьлча, шен дезалан зулам дар. Шен дезалаца вон хилар, шен дезалан мостагӀа санна бусулба саг хилар. Иштта долуш долу хьоланаш тахана вайна юкъе чӀогӀа дукха легаш дан, чӀогӀа вайна гуш хазиша а дан, хӀума чӀогӀа дог Ӏовжош хӀума а дан. ТӀаккха къестина шен дезал аьлча, цу юкъе хьаха я йогӀуш ерг хӀусамнана я, зуда я. ТӀаккха боккхийчеран гӀиллакхе хилла дац зударий хӀума дийцар делахь а, тахана иза ампал, и проблема вайна юкъе совъялар бахьана долуша, иза вайна юкъе дукха яржар бахьана долуша, тӀаккха иза ца йийцича, иза ца хьахадича вай ца долу, тӀаккха иза ислам динехь, шарӀангахь долуш долу хаттарийн цхьа доккха хаттар да иза, иштта тидаме, коьрте лаца дезаш долуш долу хаттар да иза ди. Тахана вайна вай къоман юкъе, вай къоман юкъе долу хьал дийцур ду вай къестина, кхидолу къаьмнашна юкъе дерг дийцалла хьалхо. Тахана вайна юкъе чӀогӀа оьсал, чӀогӀа вон масалш дагайташ бусулба нах шайн хӀусамнаношца юкъаметтиг лелорна тӀехь. ЧӀогӀа динехь ца догӀуш, цхьанна а кепара ца догӀуш, акхарчийн амале а ваьлла, лелаш каро вайна цхьа волуш волу бусулба саг шен хӀусамнанаца. Тайп-тайпана аларш, я юкъаметтиг цара лелорш шайн хӀусамнаношца хаза вайна. Цец олу, цец гӀанкхар олу, вусакх хьо, иштта долуш долу хӀума хазачу. Керста стаго хӀусамнанаца ца лелош йолуш йолу юкъаметтиг лелош бу тахана бусулба нах. Ша АллахӀ Дала боху, АллахӀ Дала иза билгал ма даккхара хьадисашкахь, Дала Элчанна гӀолла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀусамнана, иза шу аманат ду шуна боху. Шу аманат ду. И аманата цхьана нахагара иза хьаялочу хенахь валий тоьшалхо а хӀоттийна бен, нах тоьшалхо а хӀоттийна бен хьаялош яц иза. Оццул а иза доккха аманата дойла гойту цо. Ши тоьшалхо, векал, тӀаккха вина бен, иза зуда хьаялочу хенахь хьаялош яц иза, хӀунда аьлча иза аманат долу дела. Ши тоьшалхо хӀунда хӀоттош ву? Иза цуьнан долахь ялар, иза цуьнан билгал деш, оццул хьикмате ду оцу хӀусамнанаца долуш долуш долу хӀума. Оццул аманат дина, АллахӀ пурбанца бен цаьрца юкъаметтиг хила йиш йоцуш, иза хьонал ца хилуш хьаялийна йолуш йолу хӀусамнана тахана вайна юкъахь цхьаболуш болуш болу божарша цунах лайъийна лелош ю. Цунах сага ца хеташ, цуьнан адамаллех иза охьатаӀийна, цуьнан сий а дайина, цунах лайъийна, цунна шена хьалха шен хӀусамнанах хӀумма а ца хеташ, них мах хӀоттийна лелош бу вайн тахана цхьаболуш болу бусулба нах. Таббан лахум. Ма оьсалло ю-кх цаьргара яьлларг. Ма сакхталла ду-кх цаьргара даьлларг. Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ала ваставсав бин-нисаи хайра». ТӀаьхьал хьаджатул вадаӀ, тӀаьхьал шен хьаджатул вадаӀ и деша а волуш, зударий биц ца бина цо. ХӀусамнаной биц ца бина цо. Ламаз дийцучу метте шайн ламаз диц ма дийраш, ламаз, ламаз, ламаз бохуш мохь бетташ волу метте Дала Элчано весет дина шайн зударшца дика хуьлийла шу аьлла. Весет ду иза. Весет хӀун бахар ду? Весета кхочушдан дезаш долу хӀума ду иза. «واستوصوا بالنساء خيرا». Шайн хӀусамнаношца, шайн зударшца, наношца, йижаршца, массаьрца дика хуьлийла шу аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дина вай. Иза ваджиб санна хӀума ду. Ваджиб санна хӀума ду иза. Делан Элчано вайна хьакховдийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха мила ву тахана цуьнан весет кхочушдеш? Цуьнан весете хьакъ дӀалуш тахана мила ву? Ма кӀезиг бу-кх. Тахана цуьнан весетам дийцур дацара вай. Оцу хӀусамнанойх жӀаьлелла а ца баьшаш, нихин мах ца хеташ уьш, лахара хеташ, уьш денна а, буьйсанна сийсаз беш, цхьа къонахий бу-кх, дакъаделла цу къонахий, уьш къонахий бац, къонахий ала хьакъ долуш нах бац, ши каппайкам эр дацара вай, цхьа каппайк мах болуш, валлахӀи, нах ма бац уьш. Уьш тоба а дина, цу хӀуманах кхета а кхета, юхабовллалц хьакъ ма дац цара, шен хӀусамнанаца чекх ца валалуш верг, цунна хьакъ дӀа ца доллуш верг, цо кхидерг дийца ца деза. ХӀунда аьлча цуьнан дезал, цуьнан хӀусамнана цуьнан авла ю, хьалхара ю цуьнан хьукъукъаш дӀадала. Нахана хьалха дӀа а хӀоьттина доккхий къамел дан хьакъ долуш саг вац и, и милла валахь, и со валахь, милла валахь дуй. «ألا واستوصوا بالنساء خيرا». Шайн хӀусамнаношца, шайн зударшца дика хилалаш боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Делан Элчано аьлла, хьовсалаш дика. Тудам бийлаш окху дешнашна. Окху дешнашна дика тудам бийлаш дуй. Делан Элчано аьлла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «خيركم خيركم لأهله». Шух гӀолехь верг, шух гӀолехь верг, шуна юкъахь дикох верг. «خيركم» аьлча, берриг бусалба нах бу чулоцуш. «لأهله», шен деза дикох верг ву шуна боху гӀолехь. Шухара уггар адамашна, халкъана юкъахь уггар гӀолехь верг шен дезалаца, цаьрца дика верг, цаьрца хаза юкъаметтиг, цаьрца чекхволуш, царна зулам ца деш верг, церан хьукъукъаш дӀалуш верг ву боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأنا خيركم لأهلي». ТӀаккха со шул а гӀолехь ма ву сайн дезалашца. НаӀам. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьахӀоттийна тарз ду хьуна иза. Тарз тӀехь диллина, тарз тӀехь диллина «خيركم» аьлла. Шух гӀолехь верг. ГӀолехь муха хилуш ву? Хилуш ву, валлахӀи, хьо хьайн дезалаца, хьо хьайн дезалаца дика хиларца, церан хьукъукъаш дӀадарца, хьайн дезалаца хьо дика вацахь, кхин болуш болу нахаца дика хила хьо ма гӀерталахь. Иза хьо нийса ца хилар ду хьуна, хьан кхетам нийса ца хилар ду хьуна. «ما الميزان الذي نوزن به ليعرف خيرنا؟» ХӀун ду те и тарз? Вайхара гӀолехь верг, гӀолехь верг гайташ нахана юккъахьа муьлха тарз ду те иза? «ما الإجابة؟» ХӀун ду цуьнан ду? «إن الإجابة لن نسمعها من أبواق العلمانيين». Цуьнан жоп ду вайна хазан доцуш, доге светский нехан зурман чухула хазан доцуш долу жоп ду иза. «ولا من أفواه الممثلين». Иштта окху динах ца баьшиша масхара лелаш болуш болу, доге, цу нахагара хазан доцуш долу жоп. «فهؤلاء معاييرهم فاسدة مختلفة». Цаьргара хазан жоп дац, оцу хӀуман жоп вайх гӀолехь верг мила ву аьлла. Оцу нахагара жоп дац яра. «ولا تذهب بعيدا عن الحصول على الإجابة». Хьо гена ваха а ца оьшу хьуна, оцу хӀуман жоп дала хьо гена кхийда а ца оьшу хьуна, вайхара гӀолехь верг мила ву аьлла долуш долу хӀуман хьо гена кхийда ца оьшу, жайнаш куьйга дан а ца оьшу ахь, я доге светский Ӏелам дешна нахага хетта а ца де, цхьанна дега а ахь хатта эшаш дац хьуна, жоп ду хьуна. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнашкахьа, цо дина долуш долу вескетангахьа ду хьуна оцу хӀуманна жоп. Бакъ долуша цуьнан жоп хьуна гендахь ду хьуна, хьан цӀендахь ду хьуна, хьан гӀиллакхашкахь ду хьуна, هنا تتلقاها من نبع النبوة الوحي الإلهي. من خيركم؟ АллахӀ Дала вахьйи тӀе а йосийна, АллахӀ Дала ворхӀ сигалахь лакхера вахьйи тӀе а йосийна, волуш волу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, багахь гӀолла ду хьуна оцу хӀуманна жоп. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Шегахьара цхьа а хӀума дийцаш воцуш волуш волу вай Делан Элчанагара ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан жоп: خيركم خيركم لأهله. Шух гӀолехь верг, шух гӀолехь верг, шайн дезалшца гӀолехь верг ву шуна, аларца Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элчано хӀунда аьлла иза? ХӀунда хаьржина цо къестина хьан гергара нах, хьан чуьра, хьан дезал, хӀунда хаьржина? Хаьржина, валлахӀи, уьш хьуна уггара а юххера нах болу дела. Хьо гӀозваьлча гӀозбовлу уьш, хьуна дика хетча дика хета царна, хьо эгӀазга вахача эгӀазга боьлху уьш. Хьуна уггар юххера ерг хьан хӀусамнана ю, хьан къайлонаш евдаш ерг хьан хӀусамнана ю. Цундела аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: خيركم خيركم لأهله. Шух уггар гӀолехь верг шайн дезалшца дикох верг, гӀолехь верг ма ву аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وعاشروهن بالمعروف. عاشروهن بالمعروف бахар хӀун бахар ду? Ибну Касирас цуьнан маьӀна доккхуш боху: أي طيبوا أقوالكم لهن. Шайн хӀусамнаной, шайн хӀусамнаной шаьш а олуш долуш долу дош хаза дойла аша боху. Ай, хаза дуьст хуьлийла шу шайн хӀусамнаношка. ХӀара зударий, бусурбанех хӀусамнаной, бусурбанех зударший хьакъе доьсана аят дора. Шаьш олуш долуш долу дош хаза дист хуьлийла шу, хаза олийла аша, цунна хаза хӀоттош, цунна хала ца хӀоттош олийла аша, боху Делан Элчано, Ибну Касиро, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха боху: وحسنوا أفعالكم وهيئاتكم بحسب قدرتكم. ТӀаккха шайн цаьрца йолуш йолу юкъаметтигаш хаза йойла аша боху, шайн тӀедухар царна хьалха дӀахӀоттарца, эшна шаьш ца гайтуша, шайн юкъаметтиг гӀиллакхехь шайн хӀусамнаношца хуьлийла шу боху. كما تحب ذلك منها. Муха хьуна деза и хӀусамнана хьайца дика хилийта, иштта цуьнца дика хуьлийла хьо. فافعل أنت بها مثله. Иштта цу хӀусамнанаца а дика хуьлийла хьо боху, и хӀусамнана хьайца дика мелла а ю. Аллаху акбар. Ма чулоцам болуш къамел а ду-кх хӀара. Ма доккха хӀума а ду-кх хӀара. Оха къамело гойту хӀусамнанаца дика хилар, иза أمر رباني, Дала хьуна важиб диллина, важиб дина тӀедиллина хӀума дуй, أمر شرعي. أمر شرعي, шарӀан болх иза бойла, хьуна гойту окху дешнаш. Хьуна тӀехь ду хьуна, сан бусурба воша, хьайн хӀусамнанаца дика хилар, хаза дош алар, совгӀат далар, совгӀат далар дац шун догӀе нана хьалха зизгаш эцна 8 марта и дар. Иза дац совгӀат. Снимать а еш, гора а хийш, оьсал вийлар дац цигахь дийцаш дерг. Нахал вийлар, оьсал лелар, пайда боцуш лелар дац шун цигахь дийцаш дерг, цигахь дийцаш дерг ду. Нана ца гайташ. ГӀиллакхехь, вай нохчий, гӀиллакхехь, и ма дара. Я хьайн ден хьалха, деден хьалха оьсал ца волуш, къайлахь-къулахь хьайн хӀусамнанан дика хаттар ду цигахь, дика хоттар ду цигахь дийцаш дерг. СовгӀат далар, цуьнца дика хилар, мерза хилар, цунна хала ца хоттар, иза Делан болх бу иза. Иза хьуна Дала тӀедиллина хӀума ду иза, цундела وعاشروهن بالمعروف боху. وعاشروهن بالمعروف аьлла, хьуна тӀедиллина и Дала. وعاشروهن, وعاشروا боху, фиӀл ю иза, амр ду иза хьуна тӀехь деш. وعاشروهن, هن дамир, هن зударий дамир ю цигахь, нунун нисва олу цунах. وعاشروهن, цаьрца, بالمعروف, дика долуш долу хӀуманца юкъаметтиг лелойла, дика хуьлийла аьлла, АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина иза, хӀей сан хьоме бусурба воша. Цундела хьан бакъо яц, тахана вайн дукха къамелаш хазна, хьо, суна хьалха хӀумма а яц, шен хӀусамнанашка олуьйтуш нах бу вайн тахана вайн юккъахь. Я Эцу ша шена Дала делла долуш долу разводан бакъо и ловзош, цунах паспорт дина. Хьо дика ца хуьлахь, ахь хӀара ца дахь, важа ца дахь, ас хьуна развод йийр ю, хӀара дийр ду, вай, ма къонах хилла хьо, ма къонахалла лехина Ӏа, ма хьайн хӀусамдаьнаца бен къонахалла къастадан, кхин саг ца карийна те хьуна, окху дуьненан керста нах бейна, иш биссана, я бӀаьрзваьлла иш ца гуш виссана хьо, хьайн хӀусамнанан и развод дийр ю хьо, хӀара дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна бохуш, и тӀехдетташ, цунах герз дина, хӀа, хьан кхин герз дан а дац, и цхьа бакъо, иза цунна батах етташа, гӀозот доккхуш Ӏаш бу тахана цхьаберш, къонахалла дац, декъал хиларг, декъал хиларг, чӀогӀа ма хьо, гӀийла йолуш йолу, Дала гӀийла хьакхавиллина йолуш йолу, оцу сте хӀуманца гӀозот доккхуш ма чӀогӀа ву-кх хьо. Ма чӀогӀа майдан, гӀозот даккха ма чӀогӀа меттиг карийна-кх, эхь ду хьуна. Эхь ду хьуна, ас дӀабоху хьоьга, и къамелаш деш болчарна, эхь ду шуна. Шу делха дезар, шаьш и хӀума шаьш динехь, шу эхь хета дезар, амма Дала Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо эхь хеташ вацахь, хьайна лаур де. Хьоьгара эхь дӀадалара билгало ю иза тахана. Тахана къамелаш хаза вайна. Хьенехка динарг. Цхьана хӀусамнана ялийна ву хӀара, бераш долуш саг ву хӀара, амма шен дезал да вац иза, дӀа а вахана, язъеш ву хӀара, перепискаш еш ву хӀара. Шен ялийна йолуш йолу зудан тидам беш вац, я цуьнга хьоьжуш вац, я цунна хьакъ дӀалуш а вац, хӀаьта кӀел яьгӀаш ерг цунна бераш дина, и кхиа а дина, и халонаш а лайна, нехан цхьа хаза йолчу хенахь, дика йолчу хенахь, цхьа нахагара хьаяла а йина, нехан зуда ю, бераш дина, хӀара окхуьнан гӀуллакхаш деша, хӀара вола а ваьлла, цхьа цӀена, цхьа кхен йоӀ карийна, цхьа жима йоӀ карийна, цунна тӀаьхьа ваьлла лела. Я кхуьнца цхьа вистхилар, цхьа безам, цунна долуш долу хьакъ дӀалуш а вацара, иштта вола а ваьлла лела. Эхь ду хьуна. Уггар хьалха, уггар хьалха ахьа хьайн йишана ойла езар. Хьайн йишана ойла езар. ХӀунда аьлча хьуна хьайна чу догӀур ду иза. Дала-м чӀир эцаш ма вай. Хьуна хьан цӀенна юхадерзур долуш ду, хӀума ду иза. Кхана кхийна хьан йиша лелор ю, иштта маре а яхана. Цуьнан хӀусамда кхечаьрца общаться а деш. Къонахчуьнга товш хӀума дац иза, бусурбанех сифат дац иза, шена кӀел зуда яьгӀаш а дуй, кхечаьрца общаться а деш, оцу зудчуьнан хам ца беш лелара динехьа дац иза. И бахар дац, шолгӀа ма ялий кхаалахь. Хьо Ӏаш вац хьайна и лелехь, хьайна шолгӀа ерг ялийча, и лелор гелахь, цуьнан хьукъукъаш дӀалург далахь, цуьнан царна юкъахь Ӏан нийсхо лелор гелахь, Дала хьоьга ма ялий ца боху. Амма оцу зударший ревность йойла ховшахьа, царна и хахайташ, царна хала хетоша, оцу нехан зударшца царна язъяра, иза хьуна хьарам ду хьуна. Хьуна а ду, суна а ду, милла волуш волу бусурба саганна а ду. Иза оцу хӀусамнане хьакъаш дӀа ца даларх ду. Хьуна Ӏан хӀусамнанан рицкъ лотта дезаш верг ву хьо, цунна тӀеюха езаш верг, цунна доӀа дан, цунна молла дан дезаш. Иза Дала хьуна тӀедехкина долуш долу хьукъукъаш ду. Хьайн хӀусамнанан ахь дӀадала дезаш. Хьо и дӀалуш вацахь, хьуна хаийла, хьо миназ-залимин вуй. Хьо зулам деш верг вуй. Хьоьга Дала и хоттур дуй. Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисанга, Ӏаишай хьадис ду хӀара ма-дарра, цкъа хӀусамнанан тоьхна вац иза. «Ва ла джалада халиман», иштта шена слугаш олу-кх, зударий хилла цуьнан божарий, я царна тоьхна халахетийна вац иза. Дала Элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тахана вай. Тахана вай цхьаболуш болуш болу, къонахий бу бохуш болу нах лелош дерг, иза лаьтта стигала санна гена ду, Дала Элчано лелийна долуш долу хӀуманна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусурба йолуш йолу милла йоӀ, иза Африкера елахь, Америкера елахь, иза гӀазкхи елахь, иза бусурба елахь, цуьнга ала, хьакъ доцуш, товш доцуш долуш долу хӀуманаш а бусурба саго, тахана хьо ву хьайна хӀусамнанан, муьлхха а хьан сакхташ ларош, хьан къайлонаш кхобуш, хьан сий ларош, хьан дин ларош, хьуна къонахий, хьуна тӀаьхье, хьан тайпа дакхош ягӀаш йолуш йолу хӀусамнананна тахана хьо ву цунна велларг ца витуш, цунна дийна верг ца витуш, царна къа дехуш, иза сийсаз еш, цунна халахетош, цунах летиша, жӀаьла санна и бага екоша тахана хьо лела. СубхьаналлахӀ, муьлхха йолуш йолуш йолу бусурба йоӀанна ала хьакъ доцуш дерг ахь тахана, хьайна уггар юхера йолуш йолуш йолу бусурба хьайн хӀусамнанан ала. СубхьаналлахӀ, ма эхь ду-кх иза. تبا لكم. Ма эхь ду-кх иза. Ма эхь ду-кх иза. Ӏарбоша олуш хилла-кх хьалха заманчу: «ثكلتكم أمهاتكم», шу наной шу а доцуш дуьссийла. И ала хьакъ догӀу шуна, иштта долчарна. Шу наной шу а доцуш дуьссийла, оццул оьсал муха девлла вай? Оццул харцахь муха девлла вай? Оццул Делан Ӏеса муха девлла вай? Тахана и гӀийла а йолуш, цуьнан ницкъ а боцуш, Дала и зуда гӀийла хьакхолларна бахьана долуша, цунна тохахь, йоьттахь, цунна халахоьттахь иза. Амма хеладахь, кхана догӀур долуш долу къематаш дийна, оцу чӀогӀа долуш долуш дийна, чӀогӀа Ал-Джаббар, сийлахь, веза, ницкъ, чӀир эцаш волуш волу АллахӀан хьалха хьо дӀахӀоьттича, АллахӀ Дала хьуна хьан со хӀусамнанан юкъахьа хьесап дийр ду хьуна. Ахь цунна хоьтийна долу хала, ахь цунна дина долуш долу зулам, тӀаккха хьан хӀусамнано АллахӀ судья лоцур ву хьуна, АллахӀ тоьшалла лоцур ву хьуна, амма АллахӀаца хьо торк вац хьуна, кхана догӀур долуш долу къематаш дийна, тахана хьан хӀусамнана иза гӀийла елахь, хьуна хьалха, ахь иза охьатоьӀехь, цуьнан ахь сий дайахь, кхана догӀур долу къематаш дийна, иза чӀогӀа хир ю хьуна, цунна гӀоьнча АллахӀ хир ву хьуна, муьлхха а окху дуьненан мел долуш долу жина а, адам а цунна дуьхьал цунна зе дан хӀоьттича, валлахӀи, окху мера буьхьал зе далур дац. Хьан Дела хир ву хьуна, хьан хӀусамнанан юхе а хӀоьттина, цуьнан хьакъаш хьан ворхӀунна тӀера хьаэцаш, тӀаккха хьо толалур вац хьуна, тӀаккха хьо сийсаз хир ву хьуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи хир ву-кх, тӀаккха ойла е сан хьоме ваша, ахь лелош дерг хӀун ду, эхь хета тахана цхьа жима. Суна тахана цхьа хӀуманаш хаза, цхьа хабарш тӀедохьу. Ва, шен хӀусамнана ю, бусурба ю, гӀиллакхе кхиъна ю, цӀена ю, нохчий ю, бераш кхиош ягӀаш, цуьнан халоне, цуьнан аттоне, цуьнан дикане, воне лелаш йолу зуда, иза охьатесина, ваха а вахана, цхьа мечкан тӀаьхьа а ваьлла, цунна шен дахар, шен сий, шен къонахалла а дуьхкина лелаш нах бу вай тахана. Хьо мича кхача гӀерташ ву? Хьуна эхь ца хета? Цхьа боьха, цхьа а гӀиллакх доцуш, хьакхарчий а юуш, цхьа а оьзда йоцуш, хьан Дела вац бохуша, кхуьуш болуш болу нах хьайн дегӀан лаамаш бахьана долуш, царна тӀаьхьа а вахана, хьайн цӀена йолуш йолу хӀусамнана охьатесина, хьо муха лела хьо? Хьуна хьайна дегаза мукъана ца хета иштта долуш долу хӀума? Тахана хьо лелаш болуш болу церан зударий, церан зударий бахьана долуш, цара кхиийна долуш долу цхьа къутарчий бахьана долуша, тахана вай къам 200 шарахь хӀаллакдина вайла хаьий хьуна? Декъала хьо ма хиларг. Цара кхиийна барай ишам? Вай къам хӀаллакдеш, вай къама цӀоьла чу керчайнарш и нана вай барай? Цара кхиийна барай ишам? Цара кхиа а бина, царах цхьа къутарчий а дина хьала олуш товш дацахьа, цара бахкийтина барай иш? ТӀаккха хьо церан нанойх хьайн берийн нанех гӀерташ ву хьо. Хьо хӀун таг ву? Хьан хӀун кхетам бу? Хьо муьлха дас-нанас кхиийна ву? Хьуна дицделла моьтту суна човнаш, белхаш нах хьуна бицбелла моьтту суна. Хьо тӀера тӀе цига вахана, цаьрца лела хьо. ТӀаккха хьа а богӀа, цаьрца лела а лела, цӀенерг ялаяла шуна. Амма АллахӀ бекхам беш вай, АллахӀ чӀир эцаш вай, Шух тера ерг бен шух нийслур а яц шуна. Шух тера боьха лелаш, шух тера буьйсанна дийнахь зинаш деш ерг бен шух нийслур а яц шуна дуй. Тахана бусурбанех зударий бу язъеш комментариш чохь. Хьехам бахьара ахь. Тхан хӀусамнаной, тхан хӀусамдай болабелла лела, тхан хьакъаш хьа ца ло цара, тхо кхоьру до цара, тӀе зуда ялор ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду, минехк динарг дийр ду, развод йийр ю, шена ца лаьа бах цо. Шен бераш диъ-пхиъ бер ду, шена цӀа яха ца лаьа, ша дохар, шен хӀу ю иза, дахарах йоха ца лаьа шена, берийн дуьхьа Ӏаш ю, и бераш бахьана долуш, и Ӏаш ю бохуша, цунах лайина эша, декъал ма барш бу. И бераш дан, цуьнан бераш ду, иза и иш бахьана долуш собар деш хуьлу, хӀорша и Ӏийр ю бохуша, царах лай а бина, адамаш а ца хеташ, иш сийсаз а бина, царах нах ца хеташ Ӏаш бу. Цигара тӀехь и ца тоуш санна, оцу мара наной бу, кхин а хӀара сийсаз еш. Цхьаъ ву вахана, гӀазкхийн мехка вахана лела, цхьа мешкан тӀаьхьа а ваьлла. Оцу хӀуманна тӀехӀуттуша цуьнан нана юккъа хӀара охьатеӀош. Аллаху акбар! Аллаху акбар! И шайтӀа ма ду иза. Цунах шайтӀа ду иза. Иблисо ца динарг дина цо. Уггар хьалха шен кӀантага боьхалла лелийта ю иза. Цул тӀаьхьа цӀена бусурба охьатаӀийна, цуьнан сий дайина Ӏаш ю иза. АллахӀ Дала лардойла-кх вай иштта наной хиларх. АллахӀ Дала аша тахана охьатаӀийна болуш болу шайн зударий сий аша охьадожийна, АллахӀ Дала зударий бийцачу суратун Ниса дайтан, цералле цхьа сура дайтан, дерриг цхьа сурат дайтан, царна тӀера жумаӀат охьадожийна, пӀераскан рузба, царна тӀера церах къинхетам беш, жамаӀат ламаз охьадожийна, царна лазар долчу хенахь, царна тӀехь Ӏибадат ца диллина Дала. Царна и бер деш йолуш йолу хан аттина марха тӀе ца диллина, кӀаддина царах къинхетам бина, царна ялсамано аттина, кхана догӀур долуш долу къематаш дийна, оццул хаза болуш болу хьурул-Ӏийн махкарий, церел хаза а йолуш, церел ниӀмате а йолуш, церел дика а йолуш йолу, хир йолуш йолу хьан хӀусамнана ю иза. А хьо тахана цхьа иблисан новкъа тӀехь а хӀоьттина, цхьа иблисан тӀехь а хӀоьттина, оцу иблисал тӀехь а хӀоьттина, иблис тахана хьох цецдийлаш ду ахь лелош долу хӀуманнех. Лелаш ву цул охьатаӀийна. Дика дош ала, сан бусурба ваша, хьасте иза. Царна дукха хӀума ца оьшу хьуна. ВаллахӀи, хӀара къамел ас ца дан дукха хӀума ма дийр дара. Вай гӀиллакхаца догӀуш хӀума дан, делахь ца дича ца волу, тахана эхь ирчо ю вайна юкъахь лаьтташ ерг. Хаттарш хуьлу, дуьйцу, тахана вайга дуьйцу, иштта ала, важа ала. Со просто дог Ӏовжадо хӀара хӀума хьахазача, ца дийцича ца волу. Хьайн хӀусамнана ма тоьй, охьа ма тоьй, дика дерг ала, хаза дерг ала, хьайн долуш дерг де, хьо юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьуна, хьо юьхьӀаьржа ву хьуна, ахь иза охьатоьхьар бахьана долуш. Хьо АллахӀа айвийр ву хьуна. Ахь цуьнан сий дахь. ХӀусамнана, шен хӀусамнанан зулам деш волуш волу сага, Ӏеламнаха охьадиллина ду, цкъа а сапаргӀат хир вац иза. Цкъа а цуьнан са садоӀина хир дац. Цкъа а цуьнан дога синтеме хир дац боху. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين», боху. Я АллахӀ Дела, кхуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала гӀийла болуш болу нехан хьакъ дайараха лардина вай. Цуьнан бекхама хир бу аьлла билгалдаьккхина вайна. цуьнан бекхам шога хир буй, тахьзир йина вайна. Ай, ларлолаш аьлла Делан Элчано. حق الضعيفين اليتامى, иштта боберийн хьакъ тӀекхийдар, иштта المرأة аьлла. Зуда юй, зудийн хьакъаш даарх. Цуьнан хьукъукъаш, цунна зулам дарх ларлолаш аьлла. Делан Элчано ша дӀакховдадо-кх хьоьга боху Деле хӀара хӀума, церан хьал, царна бекхам ахь барца, цунна ахь царна бекхам бийр болуш. Зударий, гӀийла нехан, иштта боберий, хьакъ дайуш болуш болу нехан хьал, иза мел доккха дан гойту оцу хьадисо. Иштта аьлла: «وإن لأهلك عليك حقا». Бакъдолуша, хьан хӀусама, хьан дезалша тӀехь хьуна хьакъ ма ду аьлла. Ай, уьш хьуна хьакъ ма ду. Царна дӀадала дезаш хьуна хьукъукъаш ма ду. Хьо витуш вац Дала, ахь зуда хьа а ялийна. Цунна цӀа дича волуш вац хьо. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора шайн Ӏуьналлах хоттур ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга хьиджаб духийтар, иза гал йолехь, иза вон новкъа йолехь, ахь хьайн вон, цуьнан бераш вон кхиадахь, вон тӀаьхье хуьлахь, АллахӀ Дала хьоьга хоттур долуш ма ду иза. Къематачу дийнахь хьо мел бусурба валахь, хьо цуьнга тӀедухийтуш вацахь, цуьнга дин лардайтуш вацахь, оцу хӀусамнана хьо чу токхор ма ву жоьжахати чу. Хьан белш тӀера хьалаэцар долуш ма ду иза. Хьуна хаа деза, и юкъаметтиг нийсъяр ислам динаца иза доккхий белханехара болх буй. Хьо ялийча, зуда ялийча волуш вац хьо. Иза дерриг дахар ду иза. И дахар Ӏа дӀанийсдахь, хьо декъала хир волуша, и хьайн дезал нийса хӀуманна тӀехь кхиабахь, хьо декъала хир волуша, ца кхиабахь, хьо декъаза хир волуш. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإنك تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى اللقمة تجعلها في امرأتك». Хьажалахь. Ахьа АллахӀ дуьхьа, АллахӀе юьхь еташ, АллахӀ дуьхьа ахьа рицкъ доккха харжайо, оцу харжо хьо кӀелхьарвоккхур волуш. Хьатта, боху Делан Элчано, ал-лукъма, жим, лукъма олу-кх цунах, жим хӀума ю иза, ахьа хьайн хӀусамнанан йоуш йолуш йолу хӀума, и нафакъа юй, и жим йолуш йолу хӀума хила ма тарло хьан АллахӀ Дала кхана догӀур долуш долу къематаш дийнахь хьо хьалха ваккха. ТӀаккха боху Делан Элчано, саллам: «من يحرم الرفق يحرم الخير». Шегахь кӀедалла йоцуш верг, кӀеда воцуш верг, къинхетаме воцуш верг, иза дукха диканах эша ма эшна аьлла. И кӀедалла дӀаяьлла волу сага диканех хадош ма ву боху. Ӏелимнаха боху: «فكن خيرا لزوجتك أولا». Хьайн хӀусамнанаца дика хила хьо, дикане хила хьо, цул тӀаьхьа шолгӀа нахаца дика хир ву хьо. Хьуна хьалхара ду хьуна хьайн хӀусамнанаца дика хилар. Цуьнца хьо дика ца хилар, цунна ахь зулам дара, ахь ойла ехьа, сан бусурба ваша. Хи ца малайна аьлла, хӀун ю иза, цициг дӀа а дийхкина, яа хӀама ца йоуш, цунна зулам дина аьлла, йоӀ, зуда жоьжахати яхана. Хьо адам сагана зулам деш ма ву хьо. Хьо денна а, буьйсанна а адам сагана муьлхха а мукаллафа ю, Дала хьуна санна важибаташ тӀе а дехкина, ламаз-марха тӀе а диллина, хьуна санна кхетам белла волуш волу адам саганна, хӀусамнанна хьо зулам деш ву, тӀаккха хьайн бекхам муха хир бу алахь? Хьекъал доцуш, Дала таклиф, важибаташ тӀедехкина доцуш долу акханна зулам дина аьлла, зудчуьнца жоьжахати яхийтича, тӀаккха хьох хӀун хир ду? Адам саганна хьо зулам деш хилар, хьо волучу. АллахӀ Дала лардойла-кх вай. АллахӀ Дала нисбойла-кх вай вежарий, вай йижарий. АллахӀ Дала шайн хӀусамнаношца дика юкъаметтигаш йолчарах бойла-кх массо бусулба нах. Иштта вай АллахӀ Дала шен реза волу хӀуманна тӀехь нисдойла-кх вай. АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх вайх. والحمد لله رب العالمين.